Mae Llandudno a Sir Conwy wedi chwarae rhan bwysig iawn yn hanes Plaid Cymru ers y dechrau un. Ganed Lewis Valentine arweinydd cyntaf Plaid Cymru yn Llanddilys rhyw chwarter awr lawr y ffordd, ac roedd Lewis Valentine hefyd yn weinidog y bedyddwyr yma yn Llandudno. Mae'n bleser eich croesawu chi yma i Llandudno i'r gynhadledd Wanwyn. Y tro diwethaf roeddwn ni efo'n gilydd yn yr adeilad hwn oedd yn y gynhadledd blynyddol yn 2022. A hoffwn ddiolch am y gwahoddiad i gyflwyno'r araith groeso heddiw fel un o gynghorwyr Plaid Cymru yma ar gyngor Sir Conwy. Mae heriau mawr yn ei wynebu ni yma yng Nghonwy yn union yr un heriau a sy'n wynebu cynghorau Sir ledled Cymru. Ond rydyn ni fel cynghorwyr Plaid yn gweithio'n ddiwyd yn ein cymunedau ac yn siambr y cyngor i sicrhau tegwch i'n trigolion gweitha'r llymder ariannol aruthrol sy'n ei wynebu o ddydd i ddydd. Mi wnaethon ni ddioddau 4 mlynedd ar 10 o hyn o dan lawr toriaid ac rydyn ni'n dal i ddioddau'r un llymder o dan Lywodraeth Llafur. Ac wrth gwrs, roeddwn ni'n disgwyl y byddai pethau'n gwella trwy gydweithio rhwng 2 Lywodraeth Llafur, un yng Nghaerdydd a'r llall yn Llundain. Ond mae'n edrych yn debyg mae disgwyl fyddwn ni. We are meeting here this week at our spring conference in Llandudno at one end of the A470 with Cardiff Bay at the opposite end. And it does System sy'n cyllido Cymru'n anheg, Llafur yn gwrthod y 4 biliwn sy'n ddyledus i Gymru o HS2, a gwrthod datganoli Stad y Goron. A gadewch i ni siarad am Stad y Goron. Erbyn hyn, mae 17 o gynghorau Cymru yn mynnu bod Stad y Goron a'i chyfoeth yn cael ei drosglwyddo i Gymru. Rydyn ni'n sôn am 853 miliwn o bunnoedd o gyfoeth Cymru, llawer o hwnnw'n dod o ynni adnewyddadwy ar y môr, yn mynd i'r trysorlys yn Llundain. Dychmygwch be allwn ni wneud efo'r arian yna yng Nghymru. A dwedwch wrtha i, pam ein bod ni'n cael ein trin yn wahanol i'r Alban, lle mae'r tegwch yn hynny? A beth am benderfyniadau'r Llywodraeth Llafur ers iddyn nhw ddod i rym? Toriadau lles i'r rhai mwyaf bregus, torri taliadau tanwydd gaeaf ein pensiynwyr. Yn wir, mae gen i ofn be ddaw nesaf ganddyn nhw. Rhywbeth arall sy'n fy mhoeni i'n fawr ydy'r cynnydd ym mhoblogrwydd y blaid reform yn ein cymunedau yma yng Nghymru. Mae pobl wedi siomi yn y toriaid ar Blaid Lafur, ond rhaid i ni argyhoeddi'r rhai sy'n ddigartref yn wleidyddol bod yna blaid arall iddyn nhw. A'r neges bwysicaf ydy, dydy reform ddim yn sefyll am werthoedd Cymru. Does dim ots ganddyn nhw am Gymru, dim ond un plaid sydd â Chymru'n ganolbwynt i bob dim. Wrth edrych ymlaen at etholiadau'r Senedd y flwyddyn nesaf, mae'n bwysig nodi mae Plaid Cymru sydd ar nifer fwyaf o gynghorwyr sir yn etholaeth newydd Bangor a Beconwy Môn. Mae'r seilwaith yma, ond rhaid i ni weithio'n galed ar lawr gwlad ym mhob etholaeth i ddenu gwirfoddolwyr i'n helpu i ledaenu'r neges. Rhaid i ni danio'r angerdd yn ein pobl ifanc.
Rydyn ni ar blaen yn y polau piniwn a rhaid i ni barhau ac yn wir gynyddu'r momentum rhwng rwan a'r flwyddyn nesaf. A gallai ddim peidio sefyll yn fan hyn heb sôn am y tîm arbennig y tu ôl i gyfri Instagram Plaid. Da chi'n arbennig. Parhewch ar gwaith gwych yma. Dwi wir ddim yn gwybod lle da chi'n cael eich syniadau ar gyfer y memes, ond wir, take a bow. Ond yn ôl yn ni at Sir Conwy, ac mae gennym ni dîm plaid arbennig o dda ar y cyngor. Rydyn yn cael ein arwain yn gelfydd gan y cynghorydd Austin Roberts, ac mae'r cynghorydd Dilwyn Roberts yn dal portffolio diwylliant a hamdden, a'r cynghorydd Cathy Augustine y portffolio gofal gymdeithasol, sy'n dipyn o her fel y gallwch chi ddychmygu. Roedd y cynghorydd Abdul Khan, ers dim ond yn ddiweddar, yn gadeirydd y cyngor sir, y cynghorydd Bangladesiaidd Cymreig cyntaf i ymgymryd ar ôl bwysig hon. Ac mae'r cynghorydd Aron Wyn, sy'n rhannu ward efo fi yn Llanrwst a Llanddoged, a'r cynghorydd ieuengaf pan enillodd yr etholiad yn 2017, yn graig o wybodaeth ac yn angerddol dros Gymru am cymunedau. Mae fy nyled i'n fawr iddo fo am fy arwain dros y 2 blynedd diwetha. Ac yn olaf, y cynghorydd Gwenol Ellis, a ymunodd â'r cyngor yr un pryd a fi yn 2022, sy'n gweithio'n ddiflino yn ei ward, yn gadeirydd y Pwyllgor Addysg ac yn cydweithio'n agos iawn efo fi i ddarparu gwasanaeth banc bwyd yn ardal wledig Sir Conwy. Ac wrth gwrs, ni byddai'r un ohono ni yn gynghorwyr heddiw heb gefnogaeth brwd aelodau ac actifyddion llawr gwlad Plaid Cymru Conwy. Mae'n dyled yn fawr i bob un ohonoch chi. Ond mi fyddai'n braf cynyddu'r nifer o cynghorwyr sy'n yng ngrŵp y blaid yma yng Nghonwy. Felly, os oes gennych chi ddiddordeb, cofiwch gysylltu a mi wnawn ni bob dim i'ch helpu. Felly, ar ran aelodau'r blaid yma yng Nghonwy, hoffwn eich croesawu i Landudlo ac i'r gynhadledd. Mae cynadleddau Plaid Cymru yn gyfle arbennig i gwrdd â hen ffrindiau, trafod polisiau ac i aildanio'r fflam. Mae'r penwythnos hwn yn un prysur ac yn llawn o ddigwyddiadau cyffroes dros ben. Mi gawn glywed areithiau gan 9 aelod o'r Senedd, rhai o'r criw arbennig sy'n gweithio'n ddiwyd yn y bai, yn cynnwys yr arweinydd Rhun ap Iorwerth sy'n sicr o'n ysbrydoli ni gyd pnawn 'ma. Cawnaraeth gan Seamus Logan o'r SNP sy'n aelod seneddol ar y llwyfan pnawn yma hefyd. Ac mi fydd Liz Saville Roberts, un o'r 4 penny gamp sy'n brwydro dros Gymru a'n cymunedau yn Stan Steffan, yn siŵr o godi'r to i gloi'r gynhadledd pnawn fory. Mae degau o sgyrsiau panel, cyfarfodydd ymylol a dadleuon polisi yn digwydd dros y ddeuddydd nesaf. Plis cymrwch ran. Mae'ch llais chi yn bwysig. Dwi'n edrych ymlaen yn arw i sgwrsio efo chi dros y penwythnos. Felly, mwynhewch y gynhadledd ac unwaith eto, croeso cynnes iawn i chi i Landudno. Diolch yn fawr iawn.